La bohème, la vraie, celle des souffrances atroces et des joies sublimes, la bohème des grands. Facile à dire, surtout pour toi, toi qui pouvais te la payer. Arthur. Toi qui avais les moyens de payer quelques mois de pauvreté aux frais de tes parents riches. Tu ne vas pas recommencer. C'est facile d'être pauvre et de faire pitié si on sait qu'on peut s'en sortir quand on veut. Cachais-tu l'argent de ton papa sous ta paillasse? Quand t'avais trop faim, te payais-tu un bon gueuleton au Procope? Là où Verlaine lui-même crevait de faim derrière son assiette à soupe. Ça y est, ça recommence. Il est encore trop saoul. Pas trop saoul pour vous dire ce que je pense de vous autres. Vous êtes des touristes de la bohème, des amateurs de la pauvreté, fils de petits bourgeois. Et petits bourgeois vous-même, quand vous en avez assez de la vie de greffin, vous retournez chez papa et maman, vous faites la bonne sous-sourde. Arthur, calme-toi. Moi, j'en ai pas de maman qui veille sur moi quand je suis déprimé. Je suis pas venu à la poésie par la voie du désœuvrement, mais par besoin. J'ai pas besoin d'aller à Paris pour me mettre en état de bohème. Je suis la bohème, la vraie, comme tu dis. C'est des souffrances atroces et des joies sublimes. Mes joies sublimes sont là et elles sont éphémères. Mes souffrances sont partout ailleurs et ne cessent jamais. Ma poésie vient du désespoir, d'où vient la vôtre? Regardez donc où je vis. Et pensez-y quand vous écrivez vos poèmes. Oui, pensez-y dans votre profond. Oui, pensez-y quand vous écrivez dans le confort de vos chambres chauffées, comme de futurs notables, futurs notables. Tu m'enlèves tout droit à la poésie parce que j'habite rue Laval. Je ne suis pas futur notable. Arthur, dit Debussière, je refuse de faire partie de votre petit cercle d'amateurs. Ces poètes du dimanche, ce sont eux les futurs notables. Mais moi, jamais. Je veux être ma poésie, je veux vivre et mourir de ma poésie. Une chose nous lie tous les trois, et c'est la bohème du cœur. Peu importe où nos poèmes sont écrits, nos cœurs sont les mêmes. Tu souffres à peindre des bâtiments pour te payer le luxe de boire et d'écrire. Moi, je souffre d'avoir à vivre dans une maison étouffante entre un père intolérant. et une mère. Quand
quand tu parles de ta mère. J'aime ma mère plus qu'il n'est permis. De chartreuse. Penses-tu à la bohème du cœur? À la bohème du cœur. Émile, Émile, es-tu là? Émile, ta maman t'appelle. Émile, elle est venue jusqu'ici. Son canaille dans les bas-fonds, elle cherche à savoir où tu te tiens, avec qui et pourquoi, surtout pourquoi. Émile, ton père veut te voir. C'est donc ça. C'est moins drôle. Vers une porte. Je dois partir. Bien sûr. Good luck with your wonderful father, my friend, my dear friend.